Yeah, thanks a lot. Before I start, I would like to express my really deepest gratitude for the invitation to this lovely city, this beautiful city, and this interesting conference. Yeah, thanks to the great work of all the organizers here who made this event possible. And I wanted to thank Father Altbach for the translation of my talk. Quiere agradecer por la invitación en general y también porque será traducida su exposición. Alles klar, vielen Dank. Dann beginne ich jetzt mit meinem Vortrag. Das Thema ist, wie gerade schon erwähnt, die führende Rolle der Frauen in der städtischen Gemeindearbeit. Und dazu werde ich Ihnen jetzt Fallstudien aus Deutschland vorstellen. Bien, va a hablar sobre el papel de la mujer en la pastoral urbana desde una perspectiva alemana. Die urbane kirchliche Arbeit in Deutschland, auch Citypastoral genannt, ist etwa seit den späten 1980er Jahren ein Thema der kategorialen Pastoral. Die Diagnose der Notwendigkeit eigener kirchlicher Formen für den urbanen Raum geht auf zwei Beobachtungen und ihre Verarbeitung im innerkirchlichen Diskurs zurück. El trabajo eclesial urbano, también llamado en Alemania City Pastoral, es más o menos desde los años 80 un tema de la pastoral categorial. El diagnóstico de la necesidad de formas eclesiales propias para el espacio urbano se remonta a dos observaciones y su estudio en el discurso intraeclesial. Die erste Beobachtung ist der Rückgang christlicher Konfessionszügigkeit, Religiosität und Kirchlichkeit, die sich in Mitteleuropa seit Ende des Zweiten Weltkrieges beschleunigt hat. La primera observación es el retroceso de la pertenencia cristiana, confesional, de la religiosidad y de la eclesialidad que se ha acelerado en Europa Central desde el fin de la Segunda Guerra Mundial. Der Rückgang der Religion wird auf die gesellschaftliche Modernisierung zurückgeführt, die soziale Bindung und soziale Kohärenz schwächt. Da die Modernisierung in der Regel in den urbanen im Vergleich zu den ruralen Gebieten besonders weit fortgeschritten ist, in den Städten kulminiert und von diesen ausgeht, sind der Verlust der sozialen Bindungskräfte sowie die Säkularisierung hier am stärksten ausgeprägt. El retroceso de la religión se explica por la modernización social, la cual debilita los lazos y la coherencia social. Dado que la modernización generalmente es más avanzada en las zonas urbanas que en las rurales, culmina en las ciudades y surge de ellas. Es aquí donde la pérdida de las fuerzas sociales vinculantes, así como la secularización, están más fuertemente marcadas. Die zweite Beobachtung ist, dass die Migrationsbewegung, sowohl die Immigration von außen als auch die Binnenmigration innerhalb der Nationalstaaten in den Städten die stärksten Auswirkungen zeigt. La segunda observación es que tanto los movimientos migratorios como la inmigración desde fuera, así como las migraciones internas dentro de los estados nacionales, muestran en las ciudades sus consecuencias más fuertes. Die Städte sind Ziel der Migration, die sich als urbane Aspiration beschreiben lässt und entwickeln eine starke soziale, kulturelle und damit natürlich auch religiöse Pluralität auf engem Raum. Las ciudades son el destino de la migración, la cual puede ser descrita como aspiración urbana y desarrollan una fuerte pluralidad social, cultural y al mismo tiempo también religiosa en un espacio reducido. Sowohl das Bindungsmodell als auch das Pluralitätsmodell der Urbanität lassen sich, wenn auch mit unterschiedlichen Gewichtungen in verschiedenen Religions- und Stadtkulturen, quantitativ empirisch belegen und decken sich mit Beobachtungen der frühen Soziologie bei Simmel und Durkheim. Tanto el modelo de la vinculación como el modelo de la pluralidad de la urbanidad pueden ser constatados de manera cuantitativamente empírica, si bien con distintos acentos en diversas culturas religiosas y urbanas, y corresponden con las observaciones de la antigua sociología urbana de Simmel y Durkheim. Die beiden Theoretiker attestieren dem städtischen Lebensstil eine Tendenz zu einer Lösung sozialer Beziehungen vom physischen Nahraum, zu Anonymität, Blasiertheit, Reizüberflutung und Anomie, aber auch zu Toleranz und Kosmopolitismus. Ambos pensadores teóricos constatan una tendencia en el estilo de la vida urbana a la disolución de las relaciones sociales en el espacio físico cercano, al anonimato, al hastío,
a la sobreestimulación, a la anomia, pero igualmente a la tolerancia y al cosmopolitismo. Vor dem Hintergrund dieser Modelle soll die City-Pastoral zwei Aufgaben erfüllen. Auf der einen Seite soll sie die Menschen in der Stadt, die häufig kirchenfern sozialisiert sind und nicht von konventioneller Gemeindearbeit erreicht werden, in der resultierenden Individualisierung und Vereinzelung des Städtischen mit Seelsorge und anderen kirchlichen Angeboten versorgen. En el trasfondo de estos modelos, la pastoral urbana debe cumplir dos tareas. Por una parte, debe proveer a los seres humanos en la ciudad que muchas veces tienen una socialización alejada de la iglesia y que no son alcanzados por el trabajo comunitario eclesial convencional en medio de los efectos individualizantes y aislantes del urbano, con una atención pastoral y otras ofertas eclesiales. Auf der anderen Seite soll sie die katholische Kirche in der urbanen Pluralität und der resultierenden innerchristlichen, konfessionellen und religiösen Konkurrenz repräsentieren, im interkulturellen Kontakt vermitteln und in der zugespitzten Lage sozialer Ungleichheit in den Städten karitative Angebote für sozial benachteiligte Gruppen bereithalten. Por otra parte, debe representar a la Iglesia Católica en medio de la pluralidad urbana y en la resultante competencia confesional intracristiana y religiosa. También debe mediar en el contacto intercultural y proponer ofertas caritativas para grupos socialmente desfavorecidos en la grave situación de desigualdad social en las ciudades. City Pastoral in Deutschland besitzt eine Vielfalt von teils ökumenisch getragenen Räumen und Angeboten. Es wurden eindrucksvolle, eigens geplante Architekturen in Innenstädten und Stadtteilzentren errichtet. Teils werden einfach Ladenlokale in Einkaufszentren oder Fußgängerzonen angemietet. Es gibt offene Stadtkirchen und mobile Stände in den Innenstädten. Dort finden christliche Bildungsprogramme, Glaubenskurse für kirchenferne und areligiöse, sozial-karitative Arbeit und niedrigschwellige Seelsorge, aber auch kulturelle Aktivitäten wie Ausstellungen und Konzerte statt. La pastoral urbana, City Pastoral, en Alemania, posee una pluralidad de espacios y ofertas en parte sostenidas ecuménicamente. Fueron edificadas impresionantes obras arquitectónicas, especialmente planeadas en la zona del interior y en los centros de la ciudad. En parte se rentaron locales en centros comerciales y zonas peatonales. Hay iglesias urbanas abiertas y puestos móviles en el interior de la ciudad. En estos lugares se llevan a cabo programas de formación, cursos de la fe para personas alejadas eclesialmente o a religiosas, trabajo sociocaritativo y pastoral de acceso abierto, así como actividades culturales como exposiciones y conciertos. In ihrer sozialen Raumproduktion steht die Kirche in der Stadt durch die Vielfalt dieser Aufgaben und Angebote vor einer Reihe schwieriger Balanceakte, unter denen zwei Spannungsverhältnisse besonders akzentuiert sind. En su producción del espacio social, la Iglesia en la ciudad se encuentra, mediante la diversidad de sus tareas y ofertas, ante una serie de actos de equilibrio difíciles, entre los cuales destacan dos relaciones en tensión. Erstens ist das Niedrigschwelligkeit und Repräsentation. Urbane Kirchenräume sollen für Kirchenferne, die bisher kaum Kontakt zur Institution hatten, niedrigschwellig zugänglich sein. Daher wird in der Gestaltung häufig auf religiöse Symbole und klassische Sakralarchitektur verzichtet. Gleichzeitig besteht der Wunsch, dass die katholische Kirche in den Innenstädten repräsentativ präsent, also sichtbar und erkennbar ist. Accesibilidad abierta y representación. Los espacios eclesiales urbanos deben ser abiertamente accesibles para las personas alejadas de la iglesia, las cuales hasta ahora casi no han tenido contacto con la institución. Por ello se prescinde a menudo en su arreglo de los símbolos religiosos y de la clásica arquitectura sacra. Al mismo tiempo, existe el deseo de que la Iglesia Católica esté presente de manera representativa en el interior de la ciudad, es decir, que sea visible y reconocible. Und zweitens ist das die Gemeinschafts- und Dienstleistungsorientierung. Die Bindungslosigkeit des modernen Stadtlebens, das Flanieren als urbane Form der Bewegung und des Erlebens der Stadtkultur führen im innerkirchlichen Diskurs zu einer Debatte zwischen zwei Strategien. En segundo lugar, la orientación comunitaria y de prestación de servicios.
La falta de vinculación de la vida urbana moderna, el callejear como forma urbana de movimiento y de vivencia de la cultura urbana, llevan en el discurso intraeclesial a un debate entre dos estrategias. Auf der einen Seite steht das Ziel, eine Form urbaner Gemeinschaftlichkeit zu etablieren, die als Alternative zur klassischen Gemeindearbeit, Small Christian Communities oder neue Arten von Gemeinde nach dem Vorbild der Fresh Expressions of Church gründen soll. Por un lado está la meta de establecer una forma de comunidad urbana que como alternativa al clásico trabajo comunitario pueda fundar small Christian communities, pequeñas comunidades eclesiales, o nuevos tipos de comunidad según el modelo de las Fresh Expressions of Church, expresiones frescas de la iglesia. Auf der anderen Seite wird eine Dienstleistungsorientierung bevorzugt, die Passagiere und punktuelle Angebote in einer individualisierten Sozialform offeriert. Por otro lado, se prefiere una orientación de prestación de servicios que brinde ofertas pasajeras y puntuales en una forma social individualizada. Die Vielfalt der Aufgaben und Herausforderungen führt bei gleichzeitig schwindenden Ressourcen durch die Entkirchlichung der Gesellschaft und den andauernden Priestermangel natürlich dazu, dass viele Aufgaben in Einrichtungen der Citypastoral von ehrenamtlichen Mitarbeitenden getragen werden. La variedad de tareas y desafíos en medio de la disminución de recursos a causa del alejamiento de la sociedad de la iglesia y naturalmente la continua escasez de sacerdotes provoca que muchas tareas en las organizaciones de la City Pastoral sean llevadas a cabo por colaboradores voluntarios. Zwar wurden und werden auch Stellen für Pastoralreferenten und Pastoralreferenten, die sich auf religiöse Arbeit in der Stadt spezialisieren, geschaffen, aber lange Öffnungszeiten und vielfältige Programme sind kaum ohne ehrenamtliche Arbeit zu bewältigen. Ciertamente fueron creados y sigue habiendo puestos para referentes de pastoral, es decir, para laicas y laicos teólogos que sirven establemente a la iglesia en Alemania, que se han especializado en el trabajo religioso en la ciudad. Pero sin la ayuda del trabajo de los voluntarios no se podrían tener espacios abiertos por mucho tiempo ni realizar programas diversos. Im kirchlichen Bereich in Deutschland sind bis zu 70% der ehrenamtlich engagierten Frauen. Auch unter den Gemeindereferentinnen sowie anderen kirchlichen Berufen machen Frauen inzwischen die Mehrheit der kirchlichen Angestellten aus. In den vielen Einrichtungen, die ich im Rahmen meiner Forschung zur Raumproduktion des urbanen Christentums besucht habe, waren daher meist Frauen meine Interviewpartnerinnen, deren Arbeit die urbane Pastoral maßgeblich prägt. En el ámbito eclesial, hasta el 70% de los voluntarios son mujeres, también entre los referentes de pastoral, así como entre otras vocaciones eclesiales. Las mujeres representan ya más de la mitad de los colaboradores de la iglesia. En muchas de las organizaciones que visité en el marco de mi investigación en torno a la producción del espacio del cristianismo urbano, la mayoría de las personas con quienes me entrevisté eran mujeres, cuyo trabajo marca considerablemente la pastoral urbana. Diese Entwicklung führt sich in einen Trend, den man Feminisierung der Kirche nennt, in der westlichen Welt ein. Religion zeigte seit dem 19. Jahrhundert im Leben von Frauen einen Bedeutungszuwachs, bei Männern hingegen eine Bedeutungsminderung. Die Zahl der Frauen in kirchlichen Leitungspositionen wächst in Deutschland, ist jedoch noch von einer gleichberechtigten Teilhabe entfernt. Este desarrollo se inserta en la tendencia de la feminización de la iglesia en el mundo occidental. La religión mostró en la vida de las mujeres desde el siglo XIX un aumento de significado, mientras que para los hombres se dio una reducción. El número de mujeres en posiciones de liderazgo crece en Alemania, sin embargo, aún se está lejos de una participación en igualdad de derechos. Im Jahr 2019 besetzten Frauen 19% der oberen und 23% der mittleren Leitungsebene in deutschen Ordinariaten und Generalvikariaten. Im gleichen Jahr veröffentlichten die deutschen Bischöfe eine Selbstverpflichtung, den Anteil der Frauen in Leitungsaufgaben auf mindestens ein Drittel zu erhöhen. En 2019, las mujeres ocuparon el 19% de los puestos de liderazgo de nivel superior y el 23% de los puestos de liderazgo de nivel medio en las curias diocesanas y en los vicariatos generales de Alemania. En el mismo año, los obispos alemanes publicaron una carta con el compromiso de elevar en un tercio
la participación de las mujeres en puestos de liderazgo. Einen zweiten Zugang zur Leitungsrolle der Frau in der urbanen kirchlichen Arbeit stellt für mich eine Predigt dar, die Papst Franziskus am Neujahrsabend 2019 hielt. Der Papst skizziert die Aufgaben und Rollen der Kirche in der Stadt zunächst, indem er den Lebensweg Jesu von den kleinen, unbedeutenden Städten Bethlehem und Nazareth zur großen Stadt Jerusalem beschreibt. Un segundo punto de acercamiento al rol de liderazgo de la mujer en el trabajo eclesial urbano representa para mí una homilía que sostuvo el Papa Francisco en la víspera de Año Nuevo de 2019. El Papa bosqueja primeramente las tareas y el rol de la Iglesia en la ciudad, describiendo el camino de la vida de Jesús desde las ciudades pequeñas e insignificantes de Belén y Nazaret hasta la gran ciudad de Jerusalén. In der Stadt hat Gott sein Zelt aufgeschlagen und hat sich von dort nie entfernt. Seine Gegenwart in der Stadt muss nicht hergestellt, sondern entdeckt, enthüllt werden. Ja, als Gott durch seinen Sohn alles neu machen will, beginnt er nicht beim Tempel, sondern im Schoß seiner unbedeutenden und armen Frau seines Volkes. Diese Wahl Gottes ist außerordentlich. Er verändert die Geschichte nicht durch die mächtigen Männer der zivilen und religiösen Institutionen, sondern ausgehend von den Frauen aus den Randgebieten des Kaiserreichs. El texto está proyectado: en la ciudad Dios ha puesto su tienda y de allí no se ha alejado nunca. Su presencia en la ciudad no debe ser fabricada, sino descubierta, develada. En efecto, cuando Dios quiere hacer nuevas todas las cosas por medio de su Hijo, no empieza desde el templo, sino desde el vientre de una pequeña y pobre mujer de su pueblo. Esta elección de Dios es extraordinaria. No cambia la historia a través de los hombres poderosos de las instituciones civiles y religiosas, sino de las mujeres de la periferia del imperio. Grundsätzlich ist Gott also im städtischen Alltag präsent, also in der Lebenswelt der Stadt. Sie ist die Lebenswelt der Stadt Ort der Offenbarung. Außerdem sollen die Wirkung Gottes und das Handeln der Kirche sich nicht auf den Tempel, also die angestammten und gewohnten kirchlichen Räume beschränken. Es geht um nicht weniger als um die Veränderung der Geschichte, die nicht von den hier männlich konnotierten Zentren ermacht, sondern ausgehend von den Rändern der gesellschaftlichen und städtischen Peripherie, die hier weiblich konnotiert werden, erreicht werden soll. Dios está presente fundamentalmente en el día a día de la ciudad. Por lo tanto, el mundo de la vida de la ciudad es el lugar de la revelación. Además, la acción de Dios y el actuar de la iglesia no deben reducirse al templo, es decir, a los espacios eclesiales tradicionales y acostumbrados. Se trata de nada menos que de la transformación de la historia, la cual no debe ser conseguida por los centros de poder, que aquí están connotados de modo masculino, sino partiendo desde las orillas, desde la periferia social y urbana, que aquí está connotada de modo femenino. Die weibliche Kirche und das Handeln Gottes durch die Frauen sind somit nicht in der großen heroischen Geste, nicht in der Kathedrale oder den zentralen gesellschaftlichen Institutionen verortet, sondern liegen in den Handlungen des städtischen Alltags. La iglesia femenina y el actuar de Dios a través de las mujeres no están ubicados en el gran gesto heroico ni en la catedral o en las instituciones sociales centrales, sino que se hallan en las acciones de la cotidianidad urbana. In meinen Besuchen citypastorale Orte und meinen Gesprächen mit den Frauen, die dort arbeiten, bin ich auf eine Reihe sehr schöner Beispiele für solche Alltagshandlungen gestoßen. En mis visitas a lugares de pastoral urbana o en mis diálogos con las mujeres que ahí trabajan, me he encontrado con una serie de ejemplos muy bellos de estas acciones cotidianas. Das Haus der katholischen Kirche in Stuttgart ist mit dem oben beschriebenen Problem der Niedrigschwelligkeit und Repräsentation konfrontiert. Trotz der Inschrift des Namens an der vorderen Gebäudekante sprechen viele Besucherinnen davon, dass sie sich im Café treffen, das im Haus der katholischen Kirche liegt. Viele nehmen gar nicht wahr, dass es sich um ein Haus der Kirche handelt. La Casa de la Iglesia Católica en Stuttgart se ha confrontado con el problema de la accesibilidad abierta y la representación antes descritas. A pesar del letrero con el nombre que se encuentra en la esquina frontal del edificio, muchas mujeres que visitan este lugar comentan que se encuentran en el Café Hochland, que está en la Casa de la Iglesia Católica. Muchas no se dan cuenta que se trata de una casa de la iglesia. Im Eingangsbereich wurde in der Planung bewusst auf ein Kreuz oder andere christliche Symbole verzichtet.
Die Fassade zitiert durch ihr Material und ihre Bauform sowohl die rechts angrenzende Domkirche als auch das links angrenzende Geschäftsgebäude. Die Mitarbeiterinnen des Hauses bedauern die ikonische Reduzierung und eingeschränkte Erkennbarkeit. Für sie geht es in der Stadtkirchenarbeit eigentlich darum, das Ideal eines christlichen Hauses zu verwirklichen. En el área de la entrada se prescindió en la planeación de manera consciente de una cruz o de otros símbolos cristianos. La fachada alude con su material y con la forma de su construcción tanto a la iglesia catedral que colinda a la derecha como al edificio comercial que colinda a la izquierda. Las trabajadoras de la casa lamentan la reducción icónica y lo poco reconocible que es la construcción. Para ellas, el trabajo eclesial en la ciudad debería realizar el ideal de una casa cristiana. So sagte eine der Mitarbeiterinnen, wenn man in ein Haus der katholischen Kirche reinkommt, dann müsste man eigentlich schon spüren, hier ist was anders. Hier strahlen die Menschen was aus. Hier ist irgendwie so ein Miteinander, was ganz angenehm ist. Hier ist eine angenehme Atmosphäre im Haus. Hier werde ich freundlich empfangen, so richtig urehrlich. Dice una de las colaboradoras. Cuando uno entra en una casa de la Iglesia Católica, en realidad uno debería sentir que aquí hay algo distinto. Aquí las personas irradian algo. Aquí hay de alguna forma un estar juntos que es muy agradable. Aquí hay una atmósfera agradable en la casa. Aquí soy recibida de manera amistosa. Aquí se es verdaderamente sincero. Die beschriebenen Eigenschaften des Hauses, die Ausstrahlung der Menschen, das Miteinander, die Ehrlichkeit, die Freundlichkeit sind genuin zwischenmenschliche Qualitäten, die zusammengenommen als Atmosphäre wirken, aber in ihrem Ursprung eben auf jenen kleinen Gesten des Alltags basieren. Trotz des Bemühens der Mitarbeiterinnen um Gastfreundlichkeit und einen spürbaren Geist der Nächstenliebe werden der Ort und die Elemente der hier produzierten Räume, etwa der Trinkwasserbrunnen, der an das Wasser aus dem Felsen in Exodus 17 erinnern soll, oder der Eichentisch mit den 12 Plätzen, der symbolisch natürlich für das letzte Abendmahl steht, meist nicht als Symbole erkannt und nicht religiös gelesen. Las características de la casa aquí descritas, el brillo de la gente, el estar juntos, la sinceridad y la cordialidad, son cualidades interpersonales genuinas que juntas se muestran como una atmósfera, pero que en su origen se basan justamente en aquellos pequeños gestos de cada día. Pese al esfuerzo de las colaboradoras por ser hospitalarias y por mostrar un espíritu de amor al prójimo que sea perceptible, los lugares y los elementos de los espacios que se produjeron aquí, por ejemplo, una fuente de agua potable que pretende recordar el agua que emanaba de la roca, según Éxodo 17, o la mesa de roble con 12 lugares que representa simbólicamente la última cena, no son reconocidos generalmente como símbolos ni tampoco son leídos de modo religioso. Eines der zentralen Gestaltungselemente dieses Hauses der katholischen Kirche ist das Informationszentrum. In der Mitte des Gebäudes steht eine runde Informationstheke, an der alle Menschen stehen bleiben können, um organisatorische Fragen zur Kirche zu stellen, Hilfe in unterschiedlichen Lebenslagen zu erfragen oder auch Termine für seelsorgliche Gespräche zu vereinbaren. Uno, Es, en- perdón. Es entspricht der oben skizzierten Sozialform einer individualisierten Dienstleistung, die es Menschen gestattet, Passagier im Vorbeigehen Kontakt zur Kirche aufzunehmen. Uno de los elementos centrales del arreglo de la casa de la Iglesia Católica es el mostrador de información en la mitad del edificio. Es el mostrador de información. En la mitad del edificio hay un mostrador de información redondo en el que todas las personas pueden hacer fila para plantear sus preguntas sobre cuestiones administrativas de la Iglesia, para pedir ayuda en distintas situaciones vitales o también para programar citas para entrevistas pastorales. Esto corresponde a la forma social antes descrita de una orientación individualizada de la prestación de servicios que les permite a las personas fugazmente, de paso, entrar en contacto con la iglesia. Die Arbeit an dieser Theke wird von den Mitarbeiterinnen als beschwerlich beschrieben. Es ist für sie ein sich aussetzen, eine Front gegenüber der Ebbe und Flut der Innenstadt und den vielen auskunftssuchenden Menschen, die teils mit schwerwiegenden persönlichen Problemen, teils mit Wut auf einen aktuellen Kirchenskandal zum Informationszentrum kommen. El trabajo en este mostrador es descrito por las colaboradoras como agobiante. Para ellas es un exponerse, un frente ante el ajetreo del centro de la ciudad y el ir y venir de muchas personas que buscan información.
las cuales vienen al mostrador en parte con problemas personales graves, en parte con furia a causa de un escándalo actual en la iglesia. Hinter der Informationstheke sitzt oft eine Mitarbeiterin in Zivil, die zwar ein Namensschild trägt, aber nicht direkt als kirchliche Mitarbeiterin erkennbar ist. Einige Schichten übernimmt jedoch auch eine Ordensschwester, die im Habit im Informationszentrum arbeitet. Schwester Nicola Maria berichtet, dass während ihrer Schichten viel mehr Menschen mit Glaubensfragen zum Informationszentrum kommen. Viele Menschen suchen bei ihr Trost nach Trauerfällen. Menschen anderer Religionen nehmen sie als kompetente Ansprechpartnerin zu Fragen über die Geschichte des Christentums oder die katholische Liturgie wahr. A menudo detrás del mostrador se encuentra sentada una colaboradora vestida de civil que porta un gafete con su nombre, pero que no es reconocida directamente como una colaboradora de la iglesia. No obstante, algunos turnos son asumidos por una religiosa que trabaja de hábito en el mostrador. La hermana Nicola María relata que durante sus turnos muchas más personas se acercan con preguntas de fe. Muchas personas buscan en ella consuelo después de un acontecimiento de fallecimiento. Personas de otras religiones acuden a ella como una persona competente en cuestiones relativas a la historia del cristianismo y de la liturgia católica. Sie selbst verschiebt die Lesart des Gebäudes. Sie entfaltet eine ikonische Gravitation, welche den Tisch und den Brunnen als Zitate biblischer Erzählungen verständlich macht und aus dem Haus in den Augen der Besucher mit einer höheren Wahrscheinlichkeit ein christliches Haus macht. Ella misma desplaza el modo en que el edificio es interpretado. Ella desarrolla una gravitación icónica, la cual hace comprensible la mesa y la fuente como referencias de narraciones bíblicas y muy probablemente hace de la casa una casa cristiana a los ojos de los habitantes. Sie berichtet etwa davon, wie an dem Eichentisch Mütter mit Kindern, Rentner und weitere Passanten durch Zufall zusammenkommen und sich spontane gemeinschaftliche Gesprächskonstellationen entwickeln. Häufig lädt sie Besucher des Hauses ein, dort zu verweilen, bringt älteren Menschen Getränke zum Platz oder schaut nach den Kindern der Gäste. Ella cuenta cómo, por ejemplo, madres con sus hijos, pensionados y otros paseantes casualmente se reúnen en la mesa de roble y desarrollan de modo espontáneo conversaciones de índole comunitario. Ella a veces invita a los visitantes a permanecer ahí. A las personas de edad avanzada les lleva algunas bebidas a su lugar o cuida de los niños de los visitantes. Dabei ist sie ein ansprechbares Symbol, eine bereitwillige Dialogpartnerin. Ihre Platzierung hinter der Servicetheke kommuniziert als Raumanordnung, dass hier jeder Fragen stellen kann, ohne weitere Verpflichtungen einzugehen. Gleichzeitig wird aus dem Informationszentrum ein Punkt, an dem ein Kontakt zur Institution Kirche ohne Termin und ohne das Betreten einer Kirche jederzeit möglich ist. Ella es un símbolo abierto a la conversación, una interlocutora dispuesta al diálogo. Su posición detrás del mostrador comunica, en tanto disposición del espacio, que aquí cualquiera puede hacer preguntas sin tener que asumir algún compromiso. Al mismo tiempo, el centro de información se convierte en un punto en el que es posible en todo momento establecer contacto con la institución de la iglesia sin una cita y sin tener que entrar en un templo. In ihrer Person und ihrer Rolle löst sie die oben skizzierten Probleme der deutschen Stadtpastoral. Sie repräsentiert die Kirche, macht sie in urbanen Zentren sichtbar und zugleich niedrigschwellig ansprechbar. Sie erfüllt die Funktion der individuellen Ansprache und stiftet zugleich spontane Gemeinschaft. En su persona y en su papel, ella resuelve los problemas bosquejados anteriormente de la pastoral urbana alemana. Ella representa a la iglesia, la hace visible en el centro de la urbe y además está abierta al diálogo. Ella cumple la función del diálogo individual y construye igualmente comunidad de vida de manera espontánea. Ähnliche Strukturen und Erfahrungen berichten haupt- und ehrenamtliche Mitarbeiterinnen vieler City-pastoraler Einrichtungen, deren Stimmen ich hier einen kleinen Raum geben möchte. Alle Beispiele, die ich heute zeige, besitzen überdies die Gemeinsamkeit, dass sie kirchliche Präsenz außerhalb klassischer Sakralarchitektur schaffen, also bewusst eine Gegenwart Gottes außerhalb der gewohnten Orte herstellen. Im Kirchencafé Hamburg etwa stehen die Gastfreundschaft und die Überwindung der sozialen Spaltung der Innenstadt im Vordergrund. Trabajadores formales y voluntarios de muchas organizaciones de pastoral urbana narran sobre estructuras y experiencias semejantes cuya voz quisiera que sea escuchada aquí.
Todos los ejemplos que ofrezco ahora tienen la característica común de crear una presencia eclesial fuera de la clásica arquitectura sacra, es decir, constituyen de manera consciente una presencia de Dios más allá de los lugares acostumbrados. En el Café Eclesial Hamburgo están al centro tanto la hospitalidad como la superación de la división social en el interior de la ciudad. Also berichtet eine Mitarbeiterin, die Atmosphäre, Freundlichkeit wird uns vielfach bescheinigt, dass wir eben anders sind, dass wir Menschen sehen. Wir haben auch ein Gästebuch ausliegen, da steht sehr häufig drin, dass eben große Freundlichkeit, dass die Atmosphäre besonders sei. Wenn der Bäcker mit dem Obdachlosen mal schnackt, dann lernen sie mal ihre Seiten ein wenig kennen. Das ist nicht häufig, aber das gibt es, das sind so die kleinen Sternstunden. Dice una colaboradora. Nos reconocen la atmósfera, la amabilidad, que precisamente somos diferentes, que nosotros vemos a la gente. Tenemos también un libro de visitantes en el que muchas veces escriben que justamente hay mucha amabilidad, que la atmósfera es muy especial. Cuando el panadero charla con los vagabundos, entonces aprenden a conocerse mutuamente. Eso no pasa a menudo, pero sucede. Esos son momentos especiales. Die Gestaltung dieser besonderen Atmosphäre und der Umgang mit den Menschen, die den Kontext schaffen, in dem die sozialen Gräben zumindest für den Dauer eines Cafés überbrückt werden können, das sind die Leistungen eben dieser Mitarbeiterinnen. El arreglo de esta atmósfera especial y el trato con la gente que crean el contexto en el que los abismos sociales pueden ser superados, al menos por un tiempo de café, son un logro de las colaboradoras. Mein zweites und letztes Beispiel: Im Küchencafé Frankfurt besuchen die ehrenamtlichen Mitarbeiterinnen extra Kurse in Gesprächsführung, um sich auf die Arbeit mit den Gästen vorzubereiten. Para dar un signo de esto, en el Café Frankfurt las voluntarias toman cursos para llevar adelante conversaciones y prepararse al diálogo con los clientes. So berichtet etwa die Dame, die Sie in dem Foto gerade gesehen haben. Was ich gut fand, waren auch die Angebote am Anfang, dass wir Gesprächsführungen und sowas hatten. Also wir haben richtig Kurse zusammen gemacht. Das Café ist ein Gewinn, weil es eine niedrige Schwelle hat, um reinzukommen und irgendwas zu fragen. Una de las también personas que participan aquí dice lo siguiente: lo que vi bien fueron las ofertas al principio, el que hayamos tenido una charla y cosas así. En realidad tuvimos algo así como auténticos cursos juntos. El café es un logro porque tiene un umbral accesible para poder entrar y preguntar cualquier cosa. Wenn man erstmal in eine Küche reingeht und da jemanden ansprechen muss, das ist schon ein ganz schönes Stückchen weiter. Und hier ist es einfach so. Man kann reingehen, Kaffee trinken und kann, wenn man möchte, dann noch was fragen. Cuando uno entra por primera vez en la iglesia y debe hablar con alguien, se requiere algo más. Mientras que aquí es así de sencillo. Uno puede entrar, tomar café y si uno quiere, también puede preguntar algo. Das Wichtigste ist wirklich, dass hier so eine entspannte Atmosphäre ist. Wer das haben möchte, der ist zufrieden damit, der kommt gerne hier hin und wenn er irgendwelche Probleme hat, spricht er die auch an. Und das ist eigentlich der wichtigste Punkt. Lo importante es en realidad que existe una atmósfera tranquila. Quien desee esto puede estar contento, viene a gusto aquí y si tiene problemas también habla de ellos y esto es verdaderamente lo más importante. Auch hier sind es die Mitarbeiterinnen, die zur Produktion eines sozialen Raumes beitragen, dessen besondere Atmosphäre den Menschen einen niedrigschwelligen Zugang zur Küche ermöglicht und einen Möglichkeitsraum eröffnet, um Fragen zu stellen und um Probleme zu lösen. Aquí también son las colaboradoras quienes contribuyen en la formación de un espacio social cuya atmósfera especial posibilita a las personas un acceso abiertamente accesible a la iglesia y abre un espacio de posibilidades para hacer preguntas y resolver problemas. Abschließend möchte ich zusammenfassen, dass die Anforderungen an kirchliche Arbeit im urbanen Raum nicht unabhängig sind von den jeweiligen Religions- und Stadtkulturen eines Landes, sondern darüber hinaus auch von der Eigenlogik der Städte. Es gibt kein Patentrezept für urbane Pastoral, sondern jeweils spezifische Konstellationen sozialer Kontexte, die ich hier am Beispiel der Individualisierung und Pluralisierung deutscher Städte rekonstruiert habe, die jeweils eigene Strategien des kirchlichen Handelns erfordern und eigene Problemstellungen wie etwa die Vereinbarung von Niedrigschwelligkeit und Repräsentativität sowie Gemeinschafts- und Dienstleistungsorientierung mit sich bringen.
Finalmente, quisiera resumir que las demandas de trabajo eclesial en el espacio urbano no solamente dependen de las culturas urbanas y religiosas de cada nación, sino también de la propia lógica de las ciudades. No hay algo así como una receta patentada para la pastoral urbana, sino constelaciones específicas de contextos sociales que aquí he reconstruido con el ejemplo de la individualización y la pluralización de las ciudades alemanas, las cuales exigen estrategias propias de la acción eclesial y conllevan planteamientos de problemas particulares, como por ejemplo la conjunción de la accesibilidad abierta y la representatividad, así como la orientación comunitaria y de la prestación de servicios. In der alltäglichen kirchlichen Arbeit sind es meist Frauen, die mit diesen Problemstellungen konfrontiert sind und in den City-pastoralen Einrichtungen einen Ausgleich zwischen unterschiedlichen Aufträgen der City-Pastoral schaffen. Und das Gesicht der Kirche, das den Menschen in der Stadt begegnet, ist in vielen Fällen bereits ein weibliches. Das sind überwiegend Frauen, die oft als Ehrenamtliche mit diesen kleinen Gesten des Alltags Räume schaffen, in denen die Institution Kirche greifbar und ansprechbar wird und im Leben der Menschen wirkt. Die Zukunft der Kirche ist also mit Sicherheit irgendwie weiblich geprägt, auch wenn sich dieser Umstand noch nicht ausreichend in kirchlichen Leitungspositionen niederschlägt. En el trabajo eclesial cotidiano son sobre todo las mujeres las que se confrontan con estos problemas y las que crean en las instituciones de pastoral urbana un equilibrio entre los diversos cometidos de la City Pastoral. El rostro de la iglesia que se encuentra con los habitantes de la ciudad es, en muchos casos, un rostro femenino, pues son mayoritariamente las mujeres quienes, a menudo de manera voluntaria, crean espacios de la vida cotidiana con gestos pequeños, en los que la institución iglesia es tangible y se abre al diálogo, además de actuar en la vida de las personas. El futuro de la iglesia está sin duda marcado femeninamente, aun cuando esta situación no encuentre una expresión suficiente en los puestos de conducción eclesial. Thank you so much, Veronica.